düşünelim buna. Ne olabilir acaba bunun ismi? Ne olabilir? Yapışkan veya sınışık olabilir ha? Hayır ya, hayır. Başka bir şey. Ben bulacağım şimdi, bekle. Buldum. Kız, bunun ismi Çöpçatan olsun. Ha? Çöpçatan olsun, olur mu? Ne kadar güzel isim, Allah'ım yarabbim ya. Süper bir isim buldum değil mi? Çöpçatan, gel oğlum. Nakıç, gel oğlum, gel. Erkek değil bu kız. Yapma ya. Kız mı bu? Ya kusura bakma ya. Gelir gelmez ben bunun şeyine bakmadım ayıp olmasın diye ama. Neyse canım boş ver. Hem Çöpçatan unisex bir isim ya. Vallahi bak kız erkek fark etmez. Allah'ım yarabbim. Ne hoş bir çomar bu ya. Ben bunun ismini kulağına fısıldayayım 3 sefer, tamam mı? Hem hayvancağız da ismini öğrenmiş olur. Güvensen bana öğrensin. Çöpçatan! Allah canını versin oğlum. Bana gelmesin. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen, yapma. Dur çocuğum. Allah! Ne yapıyorsun? Gelmiş. Al kızım bunu buradan. Hoş.